South Cotabato Governor Reynaldo Tamayo Jr. na pag-araman na voluntaryong nagpasairarom sa swab test si Tamayo dahil sa namamatean kaining mga simptomas kan impeksyon. Sigun kay Tamayo, bago ini, nakasalak niya ang sarong COVID-19 positive dahilan digdi itinaong kwenta ng na ni Tamayo kay Vice Governor Vicente de Jesus ang pamamahala sa bilog na probinsya mantang dai pa siya nakaka-recover sa helang. Alas 9 bareta sa Lado Nacional, tarabang yan na pinagsurat sa newsroom, News Manager Mardela, siyempre News Director Edwin Peralta, sa Technical Control si Bunjing Tanay, ako po si Pio Fernandez. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Milo, doble ang sulit with the new Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos. Diatabs. Basta diarrhea, Diatabs the best. Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Ladies and gentlemen, let's get ready to rumble! Mainit po ang mga bareta mantang malipot ang panahon. May nangyaring ambus apparently diyan sa may Danlogan, Pilar, Sorsogon. Minapaabot na naman kami nin pagrespeto sa lambang miyembro kan familia kasabay dyan ang pagpagirumbom na sa paghampang takaining kaaldawon an amang Diyos dapat perming enot sa gabos. Happy birthday sa mga nagsiselebrar siyempre kan kompleanyo. Anong dapat gawin? Get well soon po sa mga naghehelang. Dapat pukpukin. Tingog kan banwaan minasaludar asin nag-imbitar na mag-iriba-iba kita sa kud alas 10:30 Lunes petsa 22 kan bulan na Febrero 2021. Isabay ta ining Lunes saro 2, 3, 4, 5, 6, 7. Papitong aldaw. Tumbado na ang ikaduang bulan kan 2021. Napakabilis ng panahon. In fact, nasa laog na kita kan Kwaresma. 40 dias na pag-girumdum niya to kan pagtubos kan sa tong mga kasalan kan sa tong mahal na amang Diyos. Pinagtubos kita po kan mahal na Diyos sa kasalan. Kumusta tabian sa Indukamog Takan, mag-iriba-iba kita sa paagikan informasyon na nagbuburutwa dyan sa palibot. Katuwang ko ang news team kompleto, Jomar Jimmy Al sa kuyang compadres. Katuwang si Ans Galero Renz Luna, sa Manibela si Henry Boy Mata. Technical control yaon si Bunjing Tanay. Asa mo ya pong technical control chief Ramir Bunjing Tanay, the big man. Sa newsroom, pag-arog po kayo ni ang nakatoka man si News Manager Mardela Daing Iba. Sa muya mo pong malalaoman, the jack of all trades. Sadit sana, pero tian News Manager Mardela. Si Angel, taon-taon man, ano? Namustaza. Ako man po ang sa indong servidor sa radyo. Ang sa indo pong Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan, Pio Fernandez.
Maray na aga po sa gabos na nakalago na so naghiling sa internet broadcast mi sa Facebook ang samuya pong official Facebook page DCGB News Online. Ano? Netwide, worldwide, on air, online, laban po ang DCGB sa Facebook, ang samuyang official Facebook page DCGB News Online. Maki-like po nindo buda i-share an sa indo man na pinagdadalan, pinaghihiling na programa sa DCGB News Online. Tanganing dakol kitang mapaabutan ng informasyon sa inman pong parte kan kinaban imaging kan Pilipinas. Sa YouTube, yaon man tabi kami sa YouTube. Yan, hanapon lang DCGB Legazpi City, Philippines. Yan, pwede ka mo dyan magpaabot sa DCGB News Online kan sa indong mga partisipasyones man sa programa, kung namumuya man po ka mo, sa chatbox kan DCGB News Online, and syempre sa sakuyang Facebook account, hanapon lang nindo Pio Fernandez. Cellphone number ko man, sa gusto mang magpaabot ni concerns as iniba pa, kung kamo Globe subscribers, 0926 0156 020. Yan. Then sa Smart, 0961 759 0888. Yan. Tabi. Sir Tony Reyes. Good morning tabi sa imo, Sir Tony. And be safe everyone, sabi ni Sir Tony Reyes dyan po sa City Hall, opisina kan alkalde, marahay na aga. Marahay na aga man kay Mayor Noel Rosal. Kan Legazpi. Igwa maning saro pang Gobernador Bonjing na tinamaan kan COVID, Si Gobernador, ba yun? Ito, sa balita natin, Gobernador Reynaldo Tamayo Jr. kan South Cotabato. Sa satuyang pagrurumdum kung tamaan pagre-recall, duaan sa kuyang naaraman na nagka-COVID na gobernador, enot naka-recover na po tabi ang satuyang gobernador diyan sa Catanduanes. Sige na nga ni ang trabaho tabi, si Gobernador Boboy Kua kan Catanduanes. Duro diretso ang trabaho, taan sabi kan gobernador, diretso ang satuyang rehabilitasyon, pagkatapos kan bagyong uminaragi, super typhoon, nangunyan tabi talagang nagre-recuperate pa sana. Dai pangani, minaabot sa 40% sa normal na sitwasyon kan lado ekonomiya an Catanduanes dahilan na nadibastar sinda duman nin todo-todo. Duwang makukusog na bagyo an saro super typhoon, pininising pa kan Ulysses Osmar Joseph. Kaya diretso baga, supahatod ayuda ni Gobernador Boboy Kua dyan sa Catanduanes. Yero, abot na makakaya po kan Provincial Government of Catanduanes sa pagdidirihir man kan sa indong gobernador dyan, ni Gobernador Boboy Kua. Why we are discussing this? Because gusto ta na ang mga tao nakakamati man lamang nin ikakakusog-kusog kan buot sa tahaw na inikan sa tuyang kadipisilan. Igos indang namamati na the government is there, functioning, and handang magtabang sa tao. Iyan po sa Catanduanes, devastated din todo yan. Ang agrikultura dahil pa nagkakabawi. Tirahon pa kan ASF naman. May ASF na baga sa Catanduanes, yung African Swine Fever sa mga urig. Di pa so industriya kan agrikultura. When we talk about agriculture, that includes fisheries, pagbuhay kan mga paraoma dya, parasira, na apektaran. So, mga sasakyang pandagat na dahil na isalbar, rangkado ito. Agrikultura, pananom, gabos. Tirahon pa duman. Sa agrikultura, it includes ining hog racing. Tabi, Yan. So, bumbahan pa kang ASF. Ay, naku talaga naman. Kaya sabi kan gobernador tabi, dai maghandal, sa abot kan makakaya, buweltada na sa trabaho sa Gobernador Boboy Kua, diretso ang pag-administrar po dyan, pagtaon ni nagkakandigong tabang. Diretso po pagpahatod nin tabang dyan sa indo sa Catanduanes. No matter what, maski anong pinagasabi dyan kan mga adversaries, napuro sa naman baga sukanudian ang nahihiling sa administrasyon, day naman yan piga para patulan po kan gobernador. Tan importante ngaya, makaabot ang tabang sin reparo kan man na
pag tutubod politika, sinreparo kanano pa man na kolor politika ta sararo ngay kita digdi sa katanduan ni sarong isla dapat abante kita. Ano po? So sa satuyang na araman lang, duwang gobernador ining so sa South Cotabato, buday ning si Gobernador Boboy Cuah. Naka-recover po na si Gobernador Boboy Cuah. Sige. Yan po muna ha. Diretso na kita kan mga istorya hali dyan sa luwa. Supig abot man kan sa muyang fair sa tabi on air sa Bilog na Bicol, Marhay na Aga, DCGB po ini. Kaya on air, online, netwide, worldwide, laban po ang DCGB. Diretso kita kan istorya. Nasa linya si Luens. Luens, go ahead. Salamat Sir Pio, maray na aga, asin na maray na aga sa gabos na mga paraan tabay, malipot mauran, pero nagbabaga ang init nin dagit. Kan mga tawo tabi Sir Pio sa patrabaho na ini kan Department of Public Works and Highways Sain. o DPWH Region 5 may kinaaraman sa proyekto kan Northern Boulevard. Northern Boulevard. Roger, digdi sa Barangay Baybay, Legazpi City, kada ipangani natatapos, gaba na tulos ang tinampo asin naging gikan pa kan pagka-aksidente. Nin sarong lalaki na nakabisikleta ka nakalihis na Sabado nin Banggi. Sa bagay, may rason man, Luens. Ano? Roger, Tado man baga sa statement sa bareta mo, da ipatapos, narautulos. Roger. Paano ba ko pa man tapos? Pare. Nya, takon tapos na yun, pwede hindi naraot. Anong nangyari? Go ahead. Ini ang impormasyon na nakuha kan DCGB News na ining lalaki na si Certain Mario Asopardo na taga Arimbay kan Syudad kan Legazpi na idinalagan sa Albay Doctocos kan bangging ito pinagturuwang-tuwangan kan mga residente tanahulog ini mismo sa gaba ng tinampo tadainin signage daw tabi Sir Pio dainin magkakanigong pwedeng maging harang para digdi. Yan, the government or kung sisay man, someone must be liable. Taigwa kaanin existido na jurisprudence, desisyon ang Korte Suprema na pwedeng papanimbagon ang mga lokal na gobyerno. Kung lokal na gobyerno na mamahala ka yan, kung igo nangyari sa mga araw ka na aksidente sa patrabaho ninda. Roger. Dahilan sa kakulangan ni nagkakanigong requisitos na dapat ibugtak dyan, warning signs. Roger to that. O, napaano ito? Oo, ito pala na lalaki, susog sa pag-follow up kan DCGB News kay Kapitana Teresita Impig Kambaybay. Diin niya nga ni masabutan, tanata daw arog kay tumatanga na mag-aalas 11 nin Banggi, balik-balik man itong nakabisikleta. Ay, paano? Nagbisikleta pa lang siya kaya na-aksidente. Roger. Mario Joseph, sige. Pero ana ipinagduduon man digdi ni Kapitana, dapat nga maaksyonan na ini sa lalong madaling panahon na ining nagkagaraba na mga tinampo digdi sa patrabaho sa Northern Boulevard ta nugadday na pupugulan ali sa ibang barangay ang pagparakarawat nin mga aki na iyo ang nagiginggikan kan aksidente man na kung makikirumduman nangyari man dyan sa Baybay kan Disyembre 11 Iyo. anyos na aki. Oho, ano iyan na nagkagaraba, tabi Luens? Parte na kan tuyong ginaba o talagang nagaba pagkatapos kan trabahohon? Nagaba, pagkatapos na trabahon tabi Sir Pio, more or less 2 taon ang nakakaagi, day pa inaasikaso. Uy, sus Mario Joseph man na. Yung Boulevard extension yan, ha? Roger, O sige. tuon digdi sa Sabang, bigkalito sa to Baybay, sa Kudman digdi sa San Roque, iyo tabi Sir Pio ang problema, nagtutupag ang daga sa irarom, lugod sa nagiging kausa, nararangka sa tinampo. Iyo, sisay ang nagpakonstruhir ka yan? Is it the DPWH region, district, o city government through engineering? DPWH Region 5, Anong klaseng engineering igwasinda? Diba? oh, sangon yan tabi Sir Pio, nakikipag-coordinar ang DCGB News kay Madam Lucy Castañeda, ang tagapagtaram kan DPWH, tangani ng maaraman kung ano ang magiging solusyonin na may kinaraman di alagad na sa meeting pa daw inibasado duman sa staff ngunyan. Talunes ngunyan. Sige. Roger, ipinagduduon digdi na dapat kuta
ang mga siring na bagay, dapat ma-actionan daw tabi, Sir Pio. Yung man sana ang pinag-aagad ni Kapitana Impig na ma-actionan na tulos ini. Tanugad dahil napupugulan talaga na yan bagang lugar na yan baga tabi, Sir Pio. Dakulaan mga residente. Na. Pinakarawat-kawat lugod sa mga aki. Budaan pagkabanggi, iguanin mga kung ano-ano dyan. Roger. Oh, sige. Oo, kunda kaya ang pangapuda ninda na sana ma-aksyonan na ini asinday na mangyari itong siring na bagay. Pero sabi ni Kapitana Impig bilang pagbabalanse, dapat ngaya kundahin naman dyan yung katuyuhan na bako man ngaya importante. Di na magparapasiring dyan na alanganin. Iyo baga tabi. Yan. Ano man ang sabi ni Kapitan dyan na igwa lamang ni naka-duting tanod sa mga entry and exit points dyan na magtaga-reparo man. Igo daw tabi, Sir Pio, tamala, sindasun nakipag-coordinate sa DPWH na dagdagad ang paglaag nin mga signages dyan na dahil na nanggad maglaog mo na ta delikado ang lugar na sige anto pagnin pinabahong tinampukan Northern Boulevard na di pa nga ninaagianin auto. Nagiromduman ko so bareta ni Pading Jimmy kanakalis na semana duman sa tingog kan ba ano sa Bicol Target ata yon. Arog man ka na sistema nag-ugat-ugat man si Mayor Alandia kan Piduran taigo man yung mga proyekto na dainin tol-tol na signages. Roger. Oo ni man digdi sa Ligaspi, DPWH man, aram mo, may nariparo ka dyan, Luwens. Diyan sa bagang proyekto baga, pag igoning kalot dyan sa kalye, unwarning, uyan na mismo, sa ngaan kan kalot. Correct. Nasamantalag unwarning baga, ang gustong sabihin kaan, i-forewarn before so danger, harayo pa so danger, i-forewarn mo na nga ni makalikay na makalaog duman sa kalot. Correct ka dyan tabi, Sir Pio. Ta, duman man nga ni may mga nakalaag man na mga nakabarikada, mga darakulang drum. Iyo. Ang problema, nagkapira lang sana ang nalaladog ninda. Tama iwason so nagkagaraba digdi sa Northern Boulevard. Buda, drum is not, bako yun na tamang warning sign. Sus Mario, ano klase engineering? Maray nga nita day na daling maray itong suna aksidente. Buwan so fayo tabi, Sir Pio. Dinalagan nga ni sa Albay Doctors Tulos-Tulos. Kan mga nagresponde. Who could be held liable? Oh, yan. Sige. Ang mga residente man, maski nga ni si Kapitana, nagkadaragi talaga. Imbis ngaya, tultol ngaya sa pamumuhay ngaya digdi, dakol ngaya lugod ang nadidiskwido. Pero susog kay Kapitana, dahil nga litarog ka ng sitwasyon, dapat nagtaga-ingat bang giraray sa pagparapasiring sa nasabit na lugar. Curious na ako tabi, Lowen. Sa totoo lang, dahil pa ko nakaabot dyan sa extension ng Cam Boulevard. Hali ako digdi halimbawa sa Ligaspi. Correct. Malag ako digdi sa may kalye Siping sa San Roque. Roger. Sa'yo ako maagi, tangan makabulsot dyan sa Boulevard Extension over. Roger, kung halik ang kalyesiping tabi si Sir Pio, dumiretso ka sagkod dyan sa may GY, warehouse. Oho. Tapos may laugan dyan na sarong burubakanting lote, iyo iyan sa shortcut, pasiring dyan sa Northern Boulevard. Mahihiling mo na so kaiwasan kayan. Ay, so lote dyan na bakante na igonin halangkaw na kudal na konkreto. Roger to the tabi, Sir Pio. Dumang ka mabulsot, pagluwas o pang, oto na sa Boulevard. Iyo na yan ang ma-welcome sa imo. So mga garabang tinampo. Mga garabang tinampong trinabaho 2 years ago, ngunyan garaba na. Yan garaba na. O kung muya mo naman mag-shortcut, agi ka digding sabang sa may karakapitan Maing. Kapading maing. O dire-diretsyon sa na yan, Sir Pio. Luwas na yan, Northern Boulevard na mahaling mo man dyan. Nag-urumol-umol sa mga tao maski may COVID. Yan. Dispis minapundo yan, duman na sa may puwertahan, pintuan, bunganga, kan sa may slaughterhouse, kan salog. Roger, sa Yan. Tibo River. Sige, Tibo River. Roger. Sa insidente nangyari. May insidenteng nangyari sa Katahawan, so pinakandakula na may nagabang tinampo dyan sa Barangay Baybay Nangat. Yan. So, gari linadmay na tinampo. Roger. Nagaro inambos. Sige. Roger, so yan tabi, Sir Pio, pinag-aabangan niya to si Madam Lucy Castañeda bilang pagbabalanse kan istorya may kinaraman sa siring na bagay na nagbudwa digdi sa Legazpi Port District area. Sige, ipapapunta kay Madam Lucy, what kind of engineering anigwakan kontraktor na yan? Mga simpleng mga signages, dahil tangan isabot kung ongoing pa yan or kung turnover ng project na yan. Kung dahil pa na turnover, it's the cargo kan kontraktor. Correct. Kung tapos na, tatadawang taon, bagsak. Roger. Kabagay dahil tayo pareho ang kaso Maharlika Highway Aha. na pinagdisenyo tanganing magaba. Baga pa Manila.
Yan sana. Pamanis, Mario. Pinagdidisenyo yan, taka ni Pirming Magaba. Ay, yan sana. Pangyayari. Sige, sige. Roger, sa iyan tabi, Sir Pio, at magadagdag na istorya ko na mailaw ko patabi sa imo si Madam Lucy, malinya na lang tabi kita dyan. Ako po si Luis Bursa Barcena, salamat, Maray Daga. Pangyari. Joseph, hiro-hiro kita. Ano bang klase? Malang supog ang mga ito na mga simpleng proyekto. 2 taon. Hulgado tulos. Sa bagay, mga pa-Manila, yan na stretch na yan dyan. Anong lugar yan, Buding? So, pero may nagagaba. Ay, Andaya Highway ba yan? Ay, uy! Si Madam Brenda mabuhay! Mabuhay, Madam Brenda! See you! Nice seeing you! Igun mo yan, Madam Brenda, sa rong taon. Pasalamat sa malis. Buruhay kita! Sigan di si GB! Di ba? Madam Brenda is in the house, our big boss. Oh, good one. Such a blessing. Yaon si Madam Brenda sa samuya ngon yan. An samuyang big boss tabi. Salamat amang Diyos ta naghihirilingan pa kami. An mga big bosses kan di si GB yaon samuya ngon yan tabi. Para padagos sa bagserbi tabi. Ano? Sige. Butubot kan Palasyo Malacanang. Sinyala dapat itamaan mga relos. Philippine Standard Time hali sa Pag-asa. Sakto. Alas 9:30 nin pagkaaga. An oras hatod sa Indokang Coffee Mate Original. Coffee Mate, bring out the best in your coffee. Coffee Mate, Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Downy, bye-bye Bahayrus. Kahit sa pambahay with Downy. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Daddy, kailangan ko po ng laptop. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at de kalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFBNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmonista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023 San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/Albay Computer. Gusto mo makatres laban sa kulog, lakas ng lawas at lambingan kay misis? Eh di mag-Maxfit! Sa Maxfit, nakatres ka! Proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies. The generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano
Siguraduhon na nagsusunod kita asinan mga tawong nakapalibot sa satuya sa tamang respiratory hygiene. Buot sabihon, ang pagtakop kan ngimot, asin dungo gamit ang laog kan siko o braso kung maabo o hatsing. Mantang tulos man ay tapok sa basurahan na may takop, ang tissue na ginamit, asin maghugas din kamot kung ang sarong tawo minaabo o hatsing. Minatalsik ang saradit na droplet na posibleng may darang virus. Kaya ugaliun ang pagtakop kan ngimot, mag-abo o hatsing gamit ang satuyang braso o tissue asin bakoan sa tuyang kamot. Sa siring na paagi, malilikayan ang paglakop kan virus asin mikrobyo sa satuyang mga kamot asin maiiwasan ang paglipat kan kontaminadong droplet o virus sa ibang tawo asin bagay. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa Indo ni Congressman Fernando Didi Cabrado kan 3rd District of Albay. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo, pero ang tibay, di nagbago. I got my tibay. Just na lang. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Bear Brand Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga moms. Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from January 1, 2021 to March 31, 2021 per DOH FDA CFR or permit number 1118 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Magaling pero di mamahalin. Buti may Surf with Active Clean. Galing yan ang mahal. Surf at ay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing yan ang mahal. Surf malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Singgaling ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Naku, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diatabs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-Diatabs ka para hindi na dying inside. Diatabs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Siya ang servidor na may puso sa tawo. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Si Adrian Salceda. Si Adrian Salceda, kadakol lang natabangan, kadakol pang magigibuhan sa banwaan, sa salud, sa edukasyon, sa agrikultura, infrastruktura at turismo. Siya ang servidor na may puso sa tawo. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Si Adrian Salceda. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Tara naman sa malubago. Nagkaso
Murundo mga miyembro, malangani naging duang grupo, nagkaurisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigos magugma. Tangan ni dai magutom, ayaw kaunon, magtaranong. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo ng sambayanan. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa bagha, kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tingog kang Banwaan. Pio Fernandez. Thank you so much, Bunjing. Buwelta na kita sa programa. Maray na aga kay Sir Tolits Molina. Kang Kagsawa Travel and Tours. Good morning, tabi isay mo, Sir Tolits Molina. Kumusta na ang tropa diyan sa Kagsawa Travel and Tours? They're watching right now. Pati naman po kay Sir Ato Lim. Maray na aga tabi isay mo, Sir Ato Lim. Asin sa familia, Sir Ato, good morning. Naka-watch sinda. O yan, may notification tabi sa tuyang Facebook account. Ang DCGB News Online, maray na aga tabi isay mo, Sir Ato. Pati na po sa staff kan Top Gas, Petron Gasul. Yan talaga naman. Good morning dyan. Petron Gasul sa Daraga. Top Gas, Petron Gasul. Mga gasul ang yaon yan. The best po yan tabi. Garantisado serbisyo. Good morning. Mag-antabay ka mo ta. Igwa pa nin mga nagpapasipara sana kan pag-ataman, sistema kan pag-ataman nin ayam. This is in relation kan ipinag-raise up niya to kay itong mga nakaaging semana diyan sa Doña Maria Subdivision sa Daraga. Mga ayam na nagwawagas diyan na nagdudulot na po nin peligro sa mga taong nagpapasyar diyan. Batan mga ayam, kung sa K9 baga, an ayam K9 ito mga K4 sana o K3, ta mga malang niniwang o nakawagas diyan ang mga ayam sa Doña Maria Subdivision. So Maria Subdivision naman, pigpapaaktibaran kay Kapitan Warren Bahilyo. We don't know kung ano tabi. So, development na kan sa indang plano na makikoordinate na sa Department of Agriculture manungod sa proseso kan pagdakop kan mga ayam na ayan, pag-impound o pag-mercy killing. Nakakapiligro na. Igwa po ni nagkakanigong multa ang mga may sadiri na nagbabalgar ka itong lay manungod sa Anti-Rabies Act of 2007. Taod-taod. Tutok karon tang istorya nga, hindi mapupwede sa mga maabot na daw. Ma-follow up na naman yan kay Kapitan Warren Bahilyo. And ipaprioritize niya itong mga istorya takasubago. So ambus dyan, bakbakan sa may Danlog Pilar. Gulpi po ang naghahapot sa Satuya. Bakbakan dyan sa Danlog Pilar. Nadangog na po nindo tabi. So developments kayan, harli dyan kay Renz Luna. Nagpasiring mismo duman up to the extent na nakalampas na po sa teritoryo kan Albay ang Satuyang Mega Force Patrol. Salamat palantabi duman sa mga padagos antiwala sa DCGB. Takon bako po sa Indo, daimi man makukuhaan gabos na informasyones na mga arog kaiyan. Salamat pong marhay tabi. Dakol ang nagpapaabot sa satuyang informasyon pag igwanin mga arog ka na insidente na dapat maaraman kan publiko. Thank you so much po for the trust and confidence sa DCGB. Mga tipsters niya to dyan. Good morning kay Sir Dexter Balala. Kay Sir Dex Balala, good morning tabi sa mo. Bungkaras na kan mga istorya. Beltadahan ta dyan sa Mega Force Patrol si Compadring Jomar Bien. Pading Jomar, marhay na aldaw. Go ahead na. Salamat pa rin siyo, maray na aga sa mga parantabay. Diit sana ang nai-record na mga stranded na pasahero digdi sa Pier kan Ciudad kan Tabaco. Inihuli ta ang ibar siyo o dahil na minadiret sa Pier pag naarog kayo ng naraman nilang daing biyahe pa Katanduanes kundi pinapasiling na duman sa Tabaco National High School kung sa inikwa duman na lugar na nakareserba ang lokal na gobyerno kan Tabaco tangani na para miyembros na dagusan kan mga na-stranded na pasahero pasiling sa isang probinsya kan Catanduanes. Kung kaya dahil lang kayo ni duman sa pag-follow up kan DCGB News sa lista kan
stranded na pasahero sa Coast Guard, sa Pier kan Ciudad Cantabaco, basado sa lista kan Coast Guard. Oho. Sa bagong aga, nagabot sana sa 14 na mga persona ang stranded na mga pasahero. 14, kumpadring Jomar. Roger on that. At least magayon na development ang tatibaad na establish na so tamang proseso na maski daining bagyo duman sa Manila, tamay bagyo digdi sa Tuya sa Bicol, day pagpalaragahon sa mga pasaheros duman tapagabot digdi stranded an kun mabalyo ning dagat. Roger on that. Buda sa iba pa dahil na minadiretso sa pier. Buda. Iba minadiretso na kung may hotel sindang kaya masanay dyan mag-hotel, minadagos na sa hotel. Budan sa So iba, ang pag-abot digdi, sa mahalat ko tayo ng biyahe, aram nindang dahil naman sana na biyahe, minadiretso na sa Tabaco National High School. Yes, this Duman, igwa duman na reservado na pirming lugar na pwede din dang dagusan muna. Oho, this place, dahil man talaga paning biyahe pa nung yan pading Jomar baga, ang mga bus. Roger on that. Oo, sige. So, apuera kayan, ang 14 ito pa dahil Katubago, siyempre, dahil tamaraman kung may mga nagarabot na sa may sarong oras na napagitan kan sa tuyang pag-follow up, apuera kayan, dahil dyan kay Riba, so mga driver asin pahinante, kaining 37 na mga truck na stranded, naghahalat kan biyahe digdi sa Ciudad Cantabaco. Yan, so So, dakol may 37 digding truck, Kasubago, dahil amaraman kung nagdagdag na sa nakalis na sarong oras, asin apuera kayan, duwaman sana na light vehicle sa nakaparada man digdi na naghahalat na magbiyahe. Sabi ka na Philippine Coast Guard, permission na mag-update dahil lang minsan bigla na sanang may minasulpot. Ang iba dahil na palista, minahali na sa nagiraray, asin minabalik pag naaraman na may biyahe na. Roger. For the meantime, sabi pa dahil, iyo yan ang presenting datos kan mga stranded na vehicle asin pasahero digdi sa Pier kan Ciudad Cantabaco. Kopya. Yan ang report, Jomar Bien, DCTV. Salamat kumpadring Jomar. Sitwasyon diyan sa Pier Cantabaco, ditang stranded. Apera ka itong sa mga truckers, pahinantes drivers, taday man talaga ng biyahe pa nga tatabunjing ang pampublikong bihikulo. That's nice. Araw kayang tabi muna, ha? Dahil na ko na stranded dyan. At lato lang nindot, ang bagyo ni, maluya man. And yung uran-uran lang tabi, luwas man kita sa langilang kan bagyo. Basado duman sa datos kan pag-asa. Aramon tapang istorya. Nasa linya na si Renz na Luna. Renz, location Giraray, please go ahead. Yes, maray na agata Sir Pio, na maray na agas to mga parantabay. Location ng Giraray kandi si Jibinyo, si ano di kita ngunyan sa parting Pilar, Sorsogon, asin boundary ka na Villahermosa, Darig Albay, na kung sain yung maritigrar ang presensya kanda mga otoridad, patungkol nga ni ka nangyaring ambush sa mga membros ka na PNP SAF. Digdi sa nampitan ng lugar. Sa iba niya itong mga bareta talagang nagtutubod na Provincial Director kan Sorsogon PPO na extortion ang tuyo kan mga pinagtutubudan na membros ng New People's Army tong nata sinda nagkaigwa nin pang-ambush digdi sa nampitan ng lugar. Kumbaga, parang paramdam. Roger Tabi, Sir Pio. Nauni kaya mga nang tirahon sa mga dibadil, kamo pang mga pinaghagadan mi dae. Roger Tabi, Sir Pio. Araw kaya ng sistema? Roger Tabi, Sir Pio. Naku. Sa entrevista kan DC Jibinyos kay Police Colonel Arturo Brual, na Provincial Director kan Sorsogon Police Provincial Office, na kung saan sigun sa iya na extortion ang saindang nahihiling na rason kung nagpaparamdam na naman at mga rebeldeng grupo digdi lalo-lalo na madikisan ng bitan ng lugar. Sayang sinabi na enot naman yan sina nakaresibin ng impormasyon na ibang mga sightings din mga armed groups digdi sa ng bitan ng barangay. Kaya tulos man yan yung tuminulak ang mga tropas kan PNP SAF hali dyan mismo sa Huban sa Sorsogon sinsigun sa iya na ang plano kaining mga rebeldeng grupo mag-extort kaining mga truck tabi Sir Pio na nakaparada digdi mismo sa gilid kan tinampo. So na-i-stranded dyan kung sarado ang puerto sa may matnog. Roger tabi Sir Pio. Matindin akusasyon kan PPO ha? Roger. Sige. Sigun sa iya na ini ang sa intang nahihiling na rason dahil lang talagang may ilingman
na halos nga may mga nagkataramaan ng mga sibilyan. Digdi sa naunambitan ng pangyayari, kasubago nga ni naibareta ta na nahiligta mismo na may sarong truck driver na natamaan sa iyang tuong bitis Iyo. ni na bala. Asin kinumpirmar mismo ni Police Colonel Arturo Brual, kan Sorsogon PPO na may natamaan man sa lado kang gobyerno na may natamaan tabi Serpio digdi sa may parte niyang sa panga. Natamaan tabi Serpio sa niyang membros kan PNP SAF. Pero buhay itong Roger duwa. Tabi Serpio, buhay tabi Serpio. Kopya. Singon niya nagpaparahay na sa ospital. Siguro sa iya na medyo desperado na talaga ang membros kan New People's Army sigun sa iya sa naging lakdang na pang-ambush digdi sa naunambitan ng lugar dahil taday na pag-iisip kung may madadamay na mga sibilyan. Kaya sa ngunyan padagasan sa inda pinagibong hot pursuit operations digdi sa palibot magin man ang clearing dahil talagang mainit-init pa ang nangyayari digdi sa Pilar Sorsogon. Ang kompletong entrevista kan si JB News kay Police Colonel Arturo Brual kan Sorsogon PBO. Yung mga sub-troopers natin na naka-station sa Cuba dito sa Sorsogon, they are about to verify an information na may sightings dito sa Barangay Dandog na mga armed personalities. That is why they're present here. However, when they are about to approach yung lugar, pinaputukan agad sila. So, luckily na wala namang grabe na nasugatan sa ating mga tropa. Yes, we believe that kasi we are so desperate. Kung makikita ninyo, desperate na talaga sila sa operation nila dahil kahit may posibleng madamay, ginagawa nila yung mga ganitong mga pagpaputok sa ating mga tropa. So, sila kasi gumagawa sila ng mga extortion activities dito and we are nagbigay na tayo ng mga information dito sa mga truck drivers na ito na sinasamantala nila na sa kasalukuyan wala tayong biyahe sa Manto. All of these vehicles, truck, heavy equipments, ay papunta po yan ng Visayas. So siguro, manghihingi na naman sila ng mga extortion, maggagawa na naman sila ng extortion activities nila. But we have monitored them and yun, nagpa-respond tayo sa Special Action Force and yan na po yung nangyari. Okay. Yan tabi, Sir Pio, ang kompletong entrevista kan si JB News kay Police Colonel Arturo Brual kan Sorsogon PBO. Pero nalulusutan sinda pero biado baga tabi rin sa de. Roger tabi Sir Pio. Ara mo sa kahaluyan tabaga sa radyo na, that's the usual rhetoric ng nangyayari. May sightings, pero nasa saruan sinda. Roger. Tapos masabi, extortion and nakachempo, di ba? Ay, Roger. Pero the message has been sent, andito kami. Roger tabi Sir Pio. Aktibo pa sinda. Aktibo pa sinda. Kung pag-describe mo ka sa bago, igwa pa ning nahiling na kumpirang metrong stretch ning wire ito is posible improvised explosive device ay Roger landmine. tabi Sir Pio. Sus Mario Joseph, sige. Asin pinagtutubunan man tabi Sir Pio, siguro dikti kay PD Brual, kan Sorsogon PPO na maabot sa 10 hanggang 15 na persona ang pinagtutubunan na nag-ambush digdi sa mga tropas kan PNP SAF digdi mismo sa nanambitan ng lugar. Kumusta na ang sitwasyon sa obserbasyon na nahiling mo dyan, visual observation? Gabo, using your senses, kumusta na? Sa ngunyan tabi Sir Pio, ang mandigdigraray ang presensya kan PNP, magin man kan Philippine Army na nagmamanihar kan trapiko. Magin man ang truck na ikan na PNP SAF na inambush siya ang bandikti na kung saan yan itadtad ni na bala. Pero sa ngunyan tabi Sir Pio, na manihar naman ang trapiko digdi sa nambitan lugar pero mamamatian mo manggiraray ang tensyon magin man ang talagang sitwasyon digdi sa barangay Danlag kan Pilar. Asin si PD tabi Sir Pio naghali naman kasbago pa sana asin pinaglalao man niya to na magpapadagos pa man ang investigasyon kan mga otoridad sa nambitan ng insidente. Okay, sige. Before I let you go, Tabi Renz, pakisuyo ta kay Kapitan Warren. Sige paabot sa ito ng informasyon. So mga K5 da dyan, K4, sa Dunya Marie. So, mga self-sustaining dogs. Self-sustaining dogs, sabi ni Kapitan Warren. Kung ano na, so inabot kan sa indang solusyon ta. Yung manggirarayaon da, so mga self-sustaining dogs. Roger tabi Sir Pio. Pag-alit digdi sa Pilar, madiretso kita dyan sa barangay Tagas Dargalbay. Oh, sige. Kaya tabi Sir Pio, ang magdagdag na impormasyon digdi sa luwas, eksklusibo DCGB. Renz Luna kay Basen Rubaymat sa Mobile DCGB News. Thank you so much, Tabi Renz. Sa dagdag na istorya kasabay si Henry Boy Mata. DCGB on assignment. Yan po tinutukan niyan kang DCGB exclusive on-site live from where the action happened.
minutes after na magkaigwa po ni bakbakan dyan sa Danlog. Bako nga ning bakbakan, inambus Tapos dispersa na, nagkaigwa ning exchange volley of fire between sa ahensyas ning gobyerno, kay mga ini sa gobyerno, lado kan gobyerno, asin sa lado man kan mga kasama dyan sa taas sa movimento kan New People's Army. 7 minutos bago magabot ang alas 10, kumpadreng Jimmy Marhainaldaw, please go ahead. Yes, so salamat tabi pani maray na aga sa mga parantabay sa mga dagdag niya tong barita. Pinakihurunan ni Pulangi ABC Federation President Adrian Salceda si Congressman Joey Salceda na kung po pwede i-connectar lamang sa DOT asin sa Office of Transportation Development sa Nasyonal na kung po pwede matabangan ang sektor transportasyon lalo na sa lado kan mga tricycle drivers and operators digi sa Pulangi sa paginin mga pagtaonin na disposisyon ideya sa pag-organisar nin kooperatiba tabi pa di. Digdi sa Pulangi 23 ang TUDA, Transport Operators Drivers Association, kung saan kumpuesto inin sobra 1,500 na mga membros. Ang kamahutan ni Kap Nonoy Adrian Salceda, ang kulang sektor na ini sa transportation, may konektar sa converter sa cooperative as in mai-register sa CDA, Cooperative Development Authority, para kung ano man ang mga oportunidad, mihuras, na hali sa nasabing opisina, may paabot man lamang pababa. Digdi sa mga kasaradayan ng mga naghahanap buhay, nagkakayod na mga tricycle drivers. Iyon na ini kumpadring Jimmy Bagaso, i-exemplify niya to, kanakalis na mga aldaw, na ang koneksyon nara Adrian Salceda, Municipal Councilor, ABC President yan sa Pulangi, buda si kinatawan Giselle, because of their blood relation kay Congressman Joey, maski ang sa 2nd District, using their blood relation, madali ang pagkonektar kan man iba-ibang sektores dyan sa Pulangi, sa gobyerno nasyonal. Correct. Kumbaga sa tubo, madali ta surugpon-sugpon. Yes, oho. Ang sabi ka, nara Municipal Councilor Adrian Salceda, tama ito sa pagkasabi mo, ining transportation, lado kan transportasyon, is an integral part kan pagtalubo kan sosyudad na dapat atamanon. Correct. Yan, o. Sige, tababalikan tanda kumpadrin. Palibas sa tabi pa ni Pamangkin, Pamangkin ba yan, ni Uncle si Congressman Joey Salceda. Iyo. Yung duwa-duwaan kongresista kan 2nd District, si Congressman Joey Salceda, ikinonektar ini sa DOT at OTD. Iyo. Pinagpaabotan siring na kagahagadan. Oho. And sabi kan Congressman na kung po pwede ngaya, central office bagay ni tabi pa dito man kandik di opisina. Magpadala na ya kamo duman sa Pulangi ning representative para tawanin ideya mga opisyalis duman kung paano ilalaog sa kooperatiba ang transport sector. Asin kung ano man ang mga mabaro-baro na mga oportunidad na mapababa pasiring digdi sa mga Tricycle Operators and Drivers Association, mabiyayaan man lamang ngayon sa mga tricycle drivers. Automatic tabi pa di. Yan. Daing duwa-duwa kan sa congressman na nagtuktok duman sa duwang opisina kan gobyerno, nag-aparecer digdi, nagpadala digdi ng tawo. Yan. So DOT as in OTD, and sa pagikan sa Sangguniang Bayan, pig-representar ni Nakagawa John Villar as in ABC Federation President Adrian Salceda, naghururon ang mga ini, entry kan mga opisyalis kan TUDA. Yun. Nakaman ang desisyon na organisaron ng TUDA, tapos mag-ilihir ng mga opisyalis BOD, and initial nagigibuhon, i-register na ini sa Cooperative Development Authority. Tanganing maging lehitimo na grupo nin mga persona o grupo nin mga tricycle drivers, operators, na maging cooperative ini. Ngaranan ini kung anong klaseng cooperative ini tabi pa di. And ang good news, taigwadaanin pondo na napapagihon sa land bank once na na-comply itong pag-organisar na register sa CDA. Iyo. Madali na sana pagpabulos kan pondo through land bank.
Yun, okay. Sige, sige. Pwede na so mga tricycle drivers operator ngayon pwede ka ngayon sa lending o mag-loan o kung ano, mapagamitan mo tanganing apira kan sa imong pamamasada igwa kanin ibang sanga na pwedeng mapagtalubo sa imong paghanap buhay digdi sa palibot kan Pulangi Albay. Sige. Yan, tabi pa rin mga dagdag na informasyon, Jimmy, na salita din si GB News. Salamat kumpadreng Jim sa mga dagdag na istorya. Babaltadahan tayo na pagkatapos kan news break kasi ni station break. Pero ilaw ta muna si Ann sa primerong kapital kang programa. Babaltadahan tayo yan. Stay put po ka mo na report ni Jim dyan sa Pulangi. Nasa linya muna si Ans Nagalero para sa mga dagdag na istorya. Ali dyan sa luwas. Aramon taan bit-bit man na informasyon. Ans, maray na aga. Please go ahead, Ans. Maray na aga, Sir Pio. Maray na aga sa mga paraantabay. Sa mga dagdag tambareta, ibinandera na sa bilog na probinsya kan Albay ang preparedness status. Ini matapos na ipaluwas na kan Albay Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council sa pangenot ni Governor Al Francis Bichara ang PDRRMC Advisory No. 1 kung saan ang gabos na mga city as in municipal DRMC bigabisuhan na mag-inisar na kunyan in local preparedness measures tangani na mabantayan ang sa indang mga constituentes lalo na ining mga nasa flood as in landslide prone areas. Katakod kini sinabi man ni Governor Bichara at sa tuyang PDRRMC chairman na ipigre-reiterar nenda ang pagbawal ng unyan sa paglawod kan gabos ng mga commercial, private sea as in fishing vessels sa kadagatan digdi sa probinsya kan Albay dahilan nga ni kan ipinagpaluwas man na gale warning advisory kan Pag-asa. Apera kaya tigahagad man ngunyan ni Gobernador Bichara sa gabos o kay sa publiko na closely monitoring na dapat ngunyan kan mga pinagpapaluwas na orden kan sa indang gobyerno lokal asin man kan Pag-asa may kinaaraman sa tuyang pigbabantayan na auring oning PD auring. Katakod kay ini, sinabi man ni Bichara na hagad na manindangon yan sa mga LDRMC na magkaiguan ng localized risk reduction actions tangan na malikayan man an kung ano po man na emerhensya o kaya kasiributan ngunya na igwakitan in pigantabayan na maraot na kamugtakan kan panahon. Na apse mo katuwang ang PDRMC padagos na ngunyan ang monitoring sa mga low-lying areas digdi sa probinsya kan Albay lalo pang lalauman ngunyan po na ngunyan na aldaw sa gudtaw-tod na banggi na magkaigo daw nin makusog na pag-uuran sa tuyang kapalibutan. Roger. Sige. Sabi si Pio ang mga informasyon digdi sa Kapitolyo, Ans Galero, DCGB. Salamat An sa mga istorya halin dyan sa Kapitolyo Provincial. Initaas na ang alerto manungod sa pagiging preparado niya to kay ning pagkaparauuran darakan bagyong si Auring. Tabi, sa mga lugar na peligroso sa baha, flash floods, landslides, aram na tabi inindon sitwasyon dyan, maging maikbat na kamo, perming ready, mga Barangay Disaster Risk Reduction Management Council, tabi, monitoring stage and preparation stage, tabi, and then, na publiko is advised na maging alerto. Yan po, nasa signal number 1 kita, kan bagyong si Auring. Sige, taod-taod po, ang iba pa, particular itong report ni kumpadring Jimmy, buda sa sitwasyon man dyan sa Doña Maria Subdivision mga ayam nako dai na aktibaran sagkod ngunyan sana dai ning makagat diyan na biktima kan mga rungaw na ayam buhing ayam taud-taud yan pakalis muna kan sa tuyang station break news break buda mga hanap buhay. Radyo Balagon ka ito DCGB ngunyan ang nainot pirming nanginginutan always number 1 DCGB 729 kHz Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 10:02. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Maray na agaw yapon alas 10 na bareta sa lado nasyonal. Ipinag-orden ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong ang mahiwasan na inspeksyon sa gabos na mga construction sites as in mga workers, barracks, kasunod kan outbreak kan COVID-19 sa sarong construction site harani sa sarong condominium. Sinugo kan alkalde si City Administrator Bonifacio de la Peña, City Health Services Officer Dr. Rowena Galpo, as in City Buildings and Architecture Officer Johnny Degay na panginutan an inspeksyon. Ano ba na pagsuhay sa health standards as in protocols pwedeng magresulta sa kanselasyon kan building permits.
nagluluwas sa contact tracing reports na nahilingan nin pagsuhay an sarong construction site sa health as in safety protocols arop kan overall unsanitary condition kan premises, pagkondukta ning irinuman, pagpalyar nin pagsuunog kan face mask, pagbaliwala sa quarantine requirements. Alas 10 na bareta sa Lado Nacional tarabang na pinagsurat sa newsroom News Director Edwin Peralta as si News Manager Mardela sa Technical Control Bunjing Tanay, ngunyan kapartner ko si Manito Tanyez, ako po si Pio Fernandez. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Coffee Mate Original. Coffee Mate, bring out the best in your coffee. Coffee Mate, Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Downy, bye-bye Bahayrus. Kahit sa pambahay with Downy. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Sa indong nadango, ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. Panasonic and Willie & Sons is committed to create a better life and a better world, continuously contributing to the evolution of society and to the happiness of people. Provides trending product and services for a wide range energy-efficient home appliances such as LED TV, inverter series refrigerators, audio and video systems, DC inverter electric fans, and all kind of washing machine products. Also with premier nanotechnology that can keep the air purified in your home clean and fresh 24/7 for Panasonic premium air conditioner products. Hurry! Visit us at any nearest Willie & Sons stores or message us at our Facebook page and choose your Panasonic home appliances that suits your lifestyle. At Willie & Sons and Panasonic, we make things together. Kahit malupit ang gaya ng buhay, di natitinag, dire-diretso lang. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan. Dami ng solusyon na subukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Laban lang, Alaksan. Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Dahil gusto ko, tapos ang laban. Isang Alaksan FR lang. Aray pero di bibigay. Pahid-pahid pa ba? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan. Isang Alaksan FR. Tapos ang laban. Huwag patalo sa aray. Sa 8 pesos SRP lang, may Alaksan FR ka na. Tapos ang iba't ibang sakit ng katawan. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Siguraduhon na nagsusunod kita asin ang mga tawong nakapalibot sa satuya sa tamang respiratory hygiene. Buot sabihon, ang pagtakop kan ngimot, asin dungo gamit ang laog kan siko o braso kung maabo o hatsing. Mantang tulos man ay tapok sa basurahan na may takop, ang tissue na ginamit, asin maghugas din kamot kung ang sarong tawo minaabo o hatsing. Minatalsik ang saradit na droplet na posibleng may darang virus. Kaya ugaliun ang pagtakop kan ngimot, mag-abo o hatsing gamit ang satuyang braso o tissue asin bakoan sa tuyang kamot. Sa siring na paagi, malilikayan ang paglakop kan virus asin mikrobyo sa satuyang mga kamot asin maiiwasan ang paglipat kan kontaminadong droplet o virus sa ibang tawo asin bagay. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa Indo ni Congressman Fernando Didi Cabrado kan 3rd Distrito Balbay. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring makipag-ugnayan kay Dr. Joey Bitito sa cellphone number 0998-975-8121
o 0917-853-8933. Ang opisina ng Miracle Health Corporation, Amazing Trio, Yes, We Love the Philippines, ay matatagpuan sa Barangay 18, Cabangan West, Rizal Street, Legazpi City, sa harap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, ebolusyon para sa kalusugan. Sa pulugan payo asing kalintura, ang biogesic, maaasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag mapusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Bagong kasal? Nakaka-pressure magluto? Buti na lang, meron ng bagong Supreme na diskarte sa kusina. Introducing Maggie's first ever all-in-one cooking sauce. New Maggie Supreme Sarap. May pinagsamang sarap ng soy, oyster, onion, garlic at karne. New Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Mapa-adobo, ginisa o pansit, ginagawang Supreme ang sarap, kaya Supreme ang saya. Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang new Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Namipidan sa albay, pinadaba. Kanbanwaan sa mong congressman, Joey Salceda. Dakul na programa, gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Inaalagaan, pinoprotektahan. Ibibigay mo sa kanila ang lahat. Pero madalas, mahal ang magmahal. Mahal na kasi ang ibang gamot. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Dahil para sa RightMed, di dapat mahal ang magmahal. Para sa lahat, gamot na maaasahan. Di kalidad na, abot kaya pa. Kayang araw-arawin. Kaya ang iba't ibang sakit. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Protektahan ang sarili laban sa COVID-19 sa mga sumusunod na paraan. Ugaling gumamit ng face mask kung kinakailangan lumabas ng bahay. Iwasang hawakan ang mga mata, ilong at bibig. Iwasan ang madalas na paglabas ng bahay at kung maaari ay umiwas muna sa mga matataong lugar. Panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Ugaling maghugas ng kamay gamit ang sabon at umaagos na tubig o kaya ay gumamit ng alcohol-based sanitizer tuwing lalabas or makakahawak ng anumang bagay. Takpan ng ilong at bibig gamit ang tissue, panyo o ang looban ng siko tuwing babahin at uubo. Ugaling protektahan ng sarili nang sa gayon ay kayang-kayang natin labanan ang COVID-19. Ang mensaheng ito ay sa inyo ng Off the USAID-funded Emergency Assistance to Typhoon Raleigh-affected communities ng Action Against Hunger at CARE Philippines. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang!
Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Gusto mo makatres laban sa kulog, lakasan lawas at lambingan kay misis? Eh di mag-Maxfit! Sa Maxfit, nakatres ka! Proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jelly is the generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Sige po salamat Renz Tabi and Angel. So cellphone number ni Kapitan Warren na Bahilyo. Sa agat tagayod yan itatawan ni Dalan tanganing dahita man mabigla si Kapitan apod ang ko taod-taod before kita tukar kan istorya apod ta si Kapitan Warren. Nen sa aga ipa-explicar ta yan kung ano na so inabot kan sa indang aksyon manungod yan sa balaw-bagaw na mga ayam sa Doña Maria Subdivision bako talagang basang-basang it poses danger po sa sosyudad lalong-lalo na sa mga nagja-jogging diyan ang pagkaaga anytime dipisil tabi sige bueno itong so report ni compadreng Jimmy manunungod kay diyan sa Pulangi kung sa indo pong nagigirumduman pinagtawan taning doon baga kanakalis na mga aldaw ka nakaaging semana nasabi ko ang mga nagsisirbi sa ilihidong pwesto, kung magparartidaryos na marhay man ang performance, we should not deprive the public na masirbihan sinda kan mga tultul na mga ilihidong personas na yan. Say for example, diyan sa Pulangi, si Municipal Councilor Adrian Salceda, ABC President siya, pamangkin ni Congressman Joey kan 2nd District. And we know for a fact na si Congressman Joey pagpuon kang politika, dyan baga sa Pulangi, pagpuon sa Pulangi, nagpundar sinda dyan, pati sa sayang namumutan na tatay, si Lolo Jess na Salceda, ipinundar nin marhay ang Pulangi sa lado kan ekonomiya, agrikultura, infrastruktura, edukasyon, asin iba pa. Pinag-set up nin maray. Then ipinagpadagos iyan ni Congressman Joey kan siya duma sa 3rd District and ngunyan pigapadagos kan sa iya mga pag-iriba dyan, mga kapamilya, Sara Adrian. Ang punto tadigdiis, pag ang sarong persona, ilihido at dat, igwan ni nagakanigong halangkaw na opisyal na kapartidaryo, na igwan ni nagakanigong puder, impluensya, igwan ni kapabilidad na maikonektar ang gobyerno nasyonal sa ibaba, por isa sa Pulangi, iyan po maresulta sa marhay nadalagan kan sosyudad sa paagi kan pag-resolver kan mga problema asin pagpapakusog kan manlain-lain na sektores dyan. Say for instance, ining sa transportasyon. Igo kaya ni pigpiparar na parang lay si Congressman Joey Magna Carta for Transport Sector. Pag sinabi tang Magna Carta, kumbaga yan ng Biblia. Diyan mabasar nin mga derechos, responsibilidad, obligasyones, benepisyo sa sin iba pa na makukuaman ang sektor kan transportasyon for their protection and for their benefit. Okay. Ngunyan, diyan sa Pulangi, pinagkukonektar iyan ni Municipal Councilor Adrian Salceda, nag-uorganisar, pigre-reparo, ano ang pangangaipo, asin kung paano, papakusugon ang sektor kan transportasyon, taan transportasyon is an integral part kan pagtalubo kan sosyudad.
integral part iyan kan pagtalubo kan sa syudad because kasabayan na sa dalagan kan ekonomiya ang transportasyon. Ngunyan, ipinag-connectar kay Congressman Joey, although sa second district si Congressman Joey, but because of blood relations, dahil mas impre mamatunong si Congressman Joey, maski yaon siya sa second district, kinonektar duman sa Department of Transportation, uyan na po. Pinag-aasikaso na ang pagpapakaray kan transportasyon po dyan sa Pulangi. Organisaron, pakusugon ang intereses kan transportasyon dyan sa Pulangi because you are an integral part kan pagtalubo kan anuman na susyudad. You transport goods and services. Now, kung dahi ka man nagkakanigong koneksyon sa lado nasyonal, do you think na mapadali ang pagpapakusog kan sektor kan sa indong transportasyon dyan? Remember, ang sarong sektor ng transportasyon na makusog, may Magna Carta, may rules, may Biblia para sa indong protection, makusugan sa indong sektor tabi. Ano man na pangangaipon nindo, igwa ka mo ning laban. And the point there is, saro pa, because of the ining connection nga ni Nara Adriana Salceda, dyan sa itaas, through Congressman Joey, Chairperson kan Committee on Ways and Means, madali sa nabagatabi, ang tao ni nagkakanigong atensyon, ma-speed up po, ang pagpaparesolver kan gabos na nga pangangaipo dyan sa indong lugar sa Pulangi. Kan man iba-ibang sektor. Report bago kita magtapos kan programa, si Al Armayo nasa linya pading Al. Go. Good morning. Yes, mawanon talaga. Sigisikan oran pading Pio digdi sa luwas. Pero mas kisiring kani ang panahon maoran pero pasaro-sarong nagarabot nagitiripon digdi sa Piñaranda Park ngunyan ang mga suportadores ni Presidente Rodrigo Duterte. Kasubago pa din sa pagipag-oronta sa nagkampirang supporters, alay pa daw sinda sa 1st District Canalbay dahil may plano sindang grand rally ngunyan. Baka daw at siya na hapon kung magdakol ang tiripon kan mga supporters ni kan Presidente nahali pa sa ibang lugar digdi sa probinsya Canalbay. Ay niso sabi ninda na gusto nindang ipahayag ang sendang mga sentimento asin pananaon kan presenteng administrasyon na kumbinsido sinda pa ng Pio sa mga programa kang Presidente. Kumbinsido man da sinda. Kumbinsido. Kaya nga ni gusto nindang ipahayag digdi. So sa indang mga nahiling na positibo mga programa kan Presidente. Actually, haloy na daw nila nabigibo kan mga enot na bulan. At kay kuha na sindaki siring kaning activity digdi sa Piñaranda Park. Ito, Bicolway dito. Pero ngunyan, kanya-kanyang probinsya. Ikaw daw nin mga pigplanong activity. And ngunyan, digdi sa Albay. Digdi mismo sa Piñaranda Park ni nagibuhon. O garing, ang sabi, baka maapektaran talaga. Aning madago sa paguran. Pero as of this moment, nag-aaralat sinda. Yun na nga ni para nag-aarabot pa saro-saro sa mga suportador sa bilog na probinsya Canalbay para daw sa sedang planong grand rally ang ngunyan, any moment ngunyan na Aldao parte kan magkapahayag kan sa indang suporta sa mga programa kan presenting administrasyon ni Pangulong Duterte. Roger Copia. Aligdi live sa Albay District, Al Armario, DCGB. Salamat kumpadre Al, mga pangyari dyan sa palibot maski mauran-oran. Si habol natin bago tayo mamatos-patos para mentras. Maray na Aldaw, go ahead na. Yes, maray na aldaw giraray tabi Sir Pio, maray na aldaw sa mga paraan tabay, 8 ang naidagdag na kaso din COVID-19, ngunya na pagkaaldaw sa bilog na Kabikolan. Duwa kay ni nairehistro sa probinsya kan Albay, partikular na ining duwa gikan sa sudad kan Legazpi, susug sa DOH Bicol. Ang 5 nairehistro man gikan sa Camarines Sur, partikular na sa duwa, ang duwa kay ni sa Lagunoy, ang duwa sa Naga City mantang ansaro sa Magaraw, mantang ansaro pang kaso ng COVID-19 na irehistro man sa Banwaan nin Huban, Sorsogon. Duwa man ngunyan Sir Pio ang recoveries, and ang good news wala kita nin panibagong COVID-19 na fatality sa bilog na Kabikolan, nasusugunan sa report kang nasambitan ng ahensya.
Na total mo niya nakasakan COVID-19 sa Kabicolan, nag-aabot na sa 4,708, matang ang aktibong kaso na sa 513 susog sa DOH Bicol. Sa Legazpi, dai. Sa Legazpi, 2. Dua. Opo. Nako, sige. Tabi Sir Pio, ang latest na update ng COVID sa Kabicolan, Ans Galero, DCGP. Salamat sa mga istorya hali dyan sa luwas. COVID update niya to. Sana matapos na yan. Ipangadji na to sa mahal na Diyos. Sa pangarang kambilog na tropa, medyo igong ilalaog kaya sindamani buda si Dabunjing. Para all clear sa si News Manager Mardela. Salamat po ka sa inyong paghinanyog. Asin namang Diyos ang magbantay. Tulos na masunod. News Manager Mardela, ingat po. Pinag-raise na po ang Blue Alert sa Albay para po sa bagyong Xiaoring. Pio Fernandez. Tingog Kanbanwaan. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Naku, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diatabs, sigurados. Diarrhea, tapos. Diatabs ka para hindi na dying inside. Diatabs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Tapang lang? Kulang yan. Sa ating bagong mundo, kailangan ng kapeng may tapang na di susuko. Kaya dito ka na sa bagong Nescafe Original. Dinagdagan ng kape ang previous recipe. Kaya kapeng-kape ang sarap at aroma. Mula unang langhap hanggang huling higop. Para sa dagdag tapang sa bawat pagbangon, tikman na ang bagong Nescafe Original. May tapak na di susuko. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaying na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programa Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Ang Bicolano oragon maghigos kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa bagha, kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa Oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Lonely, napaka-lonely. Wala kong kasama pag ako mainom. Daddy, huwag ka nang lonely. Dahil may New Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap ng kumain ng marami. Together tastes better. Try the New Coke kasama for only 39 pesos SRP. Kahit malupit ang gaya ng buhay, di natitinag, dire-diretso lang. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan. Dami ng solusyon na subukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako, sa hiyang sa akin. Laban lang, Alaksan. Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Dahil gusto ko, tapos ang laban. Isang Alaksan FR lang. Aaray pero di bibigay. Pahid-pahid pa ba? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan. Isang Alaksan FR. Tapos ang laban.
Huwag patalo sa aray. Sa 8 pesos SRP lang, may Alaxan FR ka na. Tapos ang iba't ibang sakit ng katawan. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ating pakinggan si Erwin Tulfo para sa Fulvic Minerals. Kung tubig lang kulang, kailangan patakan ng Doc F Fulvic Minerals. Sugat, paso, lagyan ng Doc F Fulvic Minerals yan. Hangover, Doc F Fulvic Minerals katapat niyan. Stress, acidity, Doc F Fulvic Minerals. Kung tubig lang kulang, lagyan ng minerals yan. Doc F Fulvic Minerals. Gawa ng Doc Alternatibo. Call 0916-311-5480. Available din ang Doc F Minerals with Malunggay Capsule at Doc F Minerals with Spirulina Capsule. Mabibili sa The Big Cart, Shopee, Lazada, Doc Alternativo branches at mga piling butika nationwide. Yan si Erwin Tulfo para sa Doc F Minerals. Kung tubig lang kulang. Doc F Mineral. Ang Doc Alternativo The Business Center sa Legazpi City Branch beside Legazpi Public Market. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Kami po miyembro kan KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, mga tugang oras niya to, alas 10:30. An oras hatod sa Indokang. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Cobra Energy Drink. Cobra Energy Drink. Angat ang lakas mo. Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Milo, doble ang sulit with the new Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Downy, bye-bye Bahayrus. Kahit sa pambahay with Downy. Nescafe Original. Bagong Nescafe Original. May tapang na di susuko. Uy, aram mo na daw ang bareta? Ano ito? O day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Nyato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Nyato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makijaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Pakinggan natin si Mga tugang, good morning. Lunes po nganyan, petsa 22 sa bulan kang Pebrero 2021. Ini po sa ng programa, Aramon niya ito kanyang pong aldao. Iribanan kita hanggang alas 12 minuto sa mga istorya. Siyempre ako po sa ng lingkod, Mardela daing iba. Sanit sana, pero tiyan. Iribanan po kita sa mga istorya sa pangyayari sa palibot. Siyempre katuwang ta dyan.
sa presentasyon ng programa Mega Force Patrol sa padagos na pangangalap ng mga istorya tanganing may walang ibog sa banuan na sinmapukawan ng mga turong sa pansitan. Yaon dyan sa 3rd District, mga tugang kasabaitan si Jimmy Nasalita. Bantang yaon man sa 1st District, Pading Jomar Bien. Nakaprangkisa sa Daraga area sa Banuang Sutil ang Tito ng Albay, Renz Luna. Dyan sa Old Albay District, as in sa Southern Part, kan mga barangay sa Legazpi, yaon po dyan si partner Al Armario. Bantang sa Legazpi 4th District, kasabay tang babaeng walang pahinga, Ans Galero, kasabay si Henry Boy Mata sa Mobile. Bantang sa Regional Center Site, as in sa mga Northern Part, kan mga barangay sa Legazpi. Yaw po dyan mga tugang, kasabay ta ang samuyang The Flash, Luwins Bursi Barcena. Technical side, kasabay niya to si Manny Tutanyes. Karing man si Chief Bunjing Tanay. Bantang sa kabos po na tagabantabay niya to sa mga birthday celebrators. Happy birthday, many returns of the day. More life, prosperity, and happiness. Sa mga nag-anniversary, happy anniversary po. Sa mga misis, rekas-tekasan, todo na naman. Sarap-sarapan ng mga premyuhan. Bueno, mga tugang arangkadaan tatulo sa mga istorya rin na magparaluyong pa habang mainit pa. Nasa linya na ang mga pag-iriban sa Mega Force Patrol. This time, diwan kita sa The Flash. Kay Luwins Bursi Barcena, partner, good morning. Please come in. Salamat tabi, partner Mar. Dahil manggiraray minapok na sa nakahurring aldaw kan evaluation.